Nyob zoo peb cov viv ncaus txhua leej txhua tus kws sib rov qab los sib ntsib rau lawm video thib ob kws kuv ua txug has tas yug xoov visa sib qhaib yug yuav pib tab ntawd li cas no na, los yog K1 visa. And then kuv zoo sab has tas kuv dlaim video thawj thawj dlaim ho mej kuj muaj peb leeg mej lug tas thov paab qha ntxiv puas tau no na, and then kuv tas ok mej yeej maaj hab. So kuv rov qab lug dlaim video no no tes muaj ib tug nam hluas nwg has tas kom kuv has lug Moob Dlawb. So kuv yuav has lug Moob Dlawb rau qhov kuv tsi tshua, yog muab has cas kuv yeej has lug Moob Dlawb hab tab sis mas tuaj tim neb tes yug yeej yog Moob Leeg hab tes has lug Moob Leeg tes has lug Moob Dlawb ib nyuas, yug ib nyuas xav xav los has hab, but kuv yuav has lug Moob Dlawb tso dlaim video no. So has tsis yog los txhob xaav li cas, rau qhov yog Moob Leeg yuav has lug Moob Dlawb tes yeej tsis tshua meej npaum li original na, ok. Zoo sab rov qab ntsib peb suav dlawg. Ua ntej kws kuv yuav moog no kuv xaav ca mej txhua tug paab subscribe rau kuv hab es nyem lub nyuas tswb hov rau kuv hab kuv zoo sab mej tsuas suav dlawg raug na, ok. So ua ntej peb yuav moog no no tes kuv qha has tas mej nij dlaab tsi rau mej dlaim ntaub ntawv sib yuav no no tes mej rov qab ib yog mej cov dluab na peb khun plaub. So yeah, nwg muaj, nej yuav tsum muaj duab thiab, li kws hub xam khun xij na, phwb xim khaum na, yuav tsum yog phwb xim khaum xam khun xij. Ntawm no los hais tias rau daim xwb no tab sis zoo tiag neb ua kom ib leeg laib li kws kom ob daim duab na, li kws xam khun xij na, kom laib li kom ob daim duab os. Then koj los muaj ib daim, koj tus hlub los muaj, koj tus hlub los muaj kom ob daim duab, koj los muaj kom ob daim duab peb khun plaub na, rau qhov tias cov ntaub ntawv ntawd siv heev li. Suppose yog koj tus kheej kiag na, rau qhov koj tsis muab koj cov duab coj mus ua npav ceeb thuj thiab. Kuv tsis nco hais tias few yus twm cov qhob mus ne ua npav ceeb kawg ntawd puas siv duab, tab sis mas li kuv hais koj, koj muaj ntau cia yim zoo xwb mas nws yeej tsis xav hais na, es koj kav tsij ua li hais tias yam tsawg los koj yuav tsum muaj duab peb khun plaub, nws yuav tsum zoo ib yam nkaus xwb na, es li kws kom ob daim na, npaum ntawd tej zaum yuav tab tom rau koj siv ua koj cov ntaub ntawv. Ib yog duab na, peb khun plaub phwb xim khaum os. Ho ob yog npav ceeb thuj na, koj yuav tsum hais rau lawv tias koj toob kas li ob xabab, ob xabab es li kws nws pes original na, es kom lawv ua kiag tib hnub vas thib ib yam kom nws txhob sib txawv na, li kws hais tias, rau qhov tias koj ua ntaub ntawv koj yuav xa ib co nrog tuaj tim koj tus hlub ne, koj yuav tseg ib daim nrog koj na. And then qhov ntawd kuv thiaj tias koj txhob copy na, koj yuav tau ua npav ceeb thuj ob daim kiag na, es li kws kas dees thiab kas dees na, npav ceeb thuj ob daim, thaum koj mus ua ces koj hais lawv tias au xoom npais na. Ho npav ceeb kawg los koj yuav ob npais xoom npais thiab, rau qhov hais tias npav ceeb kawg los ib yam thiab, koj muab daim original xa rau, koj copy tib si os thiab xa daim original tib si os, xa rau koj tus hlub tim no thiab na, and then koj thiaj yuav tsum tau muaj npav ceeb thuj ob npais, ib npais tes cia nyob nrog koj, and then koj siv coj mus xam phaj los koj nqa daim tiag tiag thiab, koj nqa daim copy thiab, yog lawv xav laib no ces lawv yuav daim copy xwb, lawv rov qab muab daim original rau koj. Ces li ntawd ces nws yog ib qho zoo tshaj plaws rau qhov yog tias copy no yeej tau thiab tab sis mas peb xav ua kom nws, hais li cas tseeb thiab xav ces tshaj ntawd ces yuav tsum yog original. So kuv neb nam hais tias kom koj muaj npav ceeb thuj ob daim thiab, npav ceeb kawg ob daim thiab, es no koj thiaj li yooj yim rau koj thaum koj yuav mus xam phaj thiab khaws koj cov ntaub ntawv nws yog original tiag tiag li ntawd thiaj zoo no. Ok, then los txog daim ntaub ntawv no lawm. Los txog daim ntaub ntawv no no ces nws muaj, yog tias nej twb mus yuav no ces nws yuav tsum muaj li no na, 1 txog 13. Tab sis peb ua tiag tiag no ces peb yog sib qhaib xwb ces peb tsis siv 13 qhov no na, yog peb sib yuav mas peb tau ua tag nrho 13 qhov no. Ces peb ua sib qhaib xwb no ces peb tsis muaj qhov thib ob, peb tsis muaj qhov thib xya, peb tsis muaj qhov thib 10 thiab peb tsis muaj qhov 12. So kuv muaj ntawm no yog, ntawm no yog cov ntaub ntawv uas kuv khiav kiag lawv yeej muaj. Qhov thib ib no yog npav yeeb yeej thib yuj na. Npav yeeb yeej thib yuj no nej, yog tias nej yeej kawm ntawv thiab no ces nej yeej paub thiab, ho yog cov tsis kawm ntawv no los tsis ua li cas, mam mam ua. Tej tug lawv twb tsis kawm ntawv lawv twb yeej ua thiab, vam li kws kuv hais, ด้วยความอดทน na, ความอดทน ces yeej pha koj mus ประสบความสำเร็จ yom, peb hais li ntawd. Rau koj paub sau ntawv Nplog xwb li kws kuv hais. วันที่ thiab เลขที่, วันที่ thiab เลขที่ no ces txawm tag nrho nej xub ntawv no na, tag nrho nej xub, nej mus yuav na lawv muaj ob phau, lawv muaj ob phau xab npam rau nej na, ces koj sau tag ib phau koj yuav tau rov qab los sau ib phau, rau qhov tias vim cas lawv muaj ob phau rau koj. Ib phau ces lawv muab los thaum es koj txhais ntaub ntawv tag na, and then koj muab cov ntawd coj mus xa rau koj tus hlub, and then cov ntawv Nplog no koj muaj ib phau kws koj yuav tim lawv na, no koj twb muab sau tag, xees tib hnub ib yam tag nrho, and then koj muaj ib phau ntawd nab nrog phau phas xas Askiv na kws koj txhais na, es koj xa tuaj rau koj tus hlub lawm ces tseg ib phau ntawv Nplog no nrog ib qho phas xas Askiv kws lawv txhais rau koj thiab and then nyob ua ke. So lawv muaj ob phau, and then yog tias koj sau no ces thaum koj yuav kiag los na, and then koj coj mus copy kom li kws ob los peb xab npam na, es koj xyaum sau xyaum sau xyaum sau kom koj lwb hais tias koj sau hais tias, o, yuav sib yuav kev lauj no ces koj mam li sau rau daim tiag tiag na, li kws phau tiag tiag na, and then koj thiaj yuav tsis poob nyiaj peb zaug li kuv, rau qhov tias kuv tsis paub li ntawd na, and then kuv xav hais tias, yeej sau ruag ruag mus ces yog ces yog xwb, tab sis mas kuv poob nyiaj mus yuav tim kheem rau ob zaug peb zaug ne kuv poob li peb plaub xees tsib rau xees li na. And then sau tib daim form no xwb os, rau qhov tias peb sau peb tsis txhob pub kom peb cov ntaub ntawv, even tam sim no koj saib kuv cov ntaub ntawv los kuv yeej tsis pub ntsws yeej tsis pub ua cas li na. Ok, ib txhob pub ntsws, ob txhob pub pab li na, peb txhob pub sau yuam kev me me li os, rau qhov yog yus tej ntaub ntawv sib yuav no lawv saib tseeb tseeb thiab lawv nij hais tias qhob mus tiag tiag na, koj txhob ua yuam kev, koj txhob ua pab, yog koj ua pab no ces lawv hais tias, o, maybe dag los li cas lawv lam tau los hais rau yus los yus tsis muaj lus hais rau lawv, ok. So koj sau no ces koj sau kom nws xav cem na hais tias tus dab tsi yog tus dab tsi kiag no mas hais na, txhob pub pab txhob pub ntsws li na, yuav tsum yog ciab ces ciab tiag tiag xwb, hav xam kom zoo zoo heev, txhob pub ntub dej, txhob pub, muab hais los ces nws yuav tsum li daim ciab qhaum no xwb mas es txhob pub muaj dab tsi li. Ces li kuv hais koj, lej thib thiab vas thib nej txhob sau no no na, nej txhob sau until nej twb npaj mus rau tus nej tus nais pab lawv xees lawm no ces nais pab mam li sau rau nej ces nej cov ntaub ntawv hauv no thiaj li zoo ib yam na. Nej cov ntaub ntawv hauv vas thib thiaj li zoo ib yam na, txhob ua ib daim vas thib no yog vas thib 7, lwm daim ho yog vas thib 8 li ntawd na. Xab phob phau lawv los pees xum li no, xab phob lawv los pees xum na. Ho peb cov npais ceeb kawm npais ceeb thoj dab tsi tej no, nws tsis kiaj na yom, nws tsis kiaj rau phau no, and then koj ua vas thib sib txawv los tau na. Tab sis phau no no ces koj coj mus xees hnub twg no ces yuav tsum coj mus xees tag nrho hnub ntawd xwb, nws vas thib thiaj sib toom. Qhov no yog ib qho tseem ceeb los yog qho lav kws koj yuav tsum tau paub, ok. Yog ces daim npais ceeb thib yuj no ces nws tsuas yog nug seb koj nyob lub zos twg thiab koj puas yog neeg nyob hauv xwb, lawv tsuas nug koj nrog koj niam koj txiv thiab lawv chaw nyob li cas tej ntawd xwb, so nws tsis muaj dab tsi yuav nyuaj heev. Ces npais ceeb yuj qhov pees xoj no na yom. Peb cov yog hluas nkauj hluas nraug kws tsis tau muaj poj niam los tsis tau yuav txiv dua no ces peb yuav tsum tau muaj npais ceeb yuj qhov pees xoj. Ho yog tias leej twg ho yuav poj niam yuav txiv dua lawm no los lawv muaj ib daim ntawv tias thiab yog yus poj niam xiam los yog yus tus txiv xiam na, lawv muaj ib daim hais tias dab tsi, npais yaj haab na yom, daim npais yaj haab thiab yam tham txim, tab sis mas nws muaj cov ntaub ntawv ua txog hais tias koj tus txiv tso koj tseg tiag tiag xyoo twg li cas thiab nej muaj pes tsawg tus baby los yog me nyuam ua ke. Ntawd yog cov uas muaj neej dua lawm, tab sis peb cov pees xoj no ces peb tsis muaj, peb tsuas hais tias no kuv yeej tseem xoj, kuv tsis tau muaj yuav txiv dua los dab tsi ces peb hais tias peb xoj no ces peb tus nais npab lawv tsuas nug hais tias koj nyob lub zos twg, nais npab yeeb yws hais tias kuv yog ib tug neeg kws tseem xoj li cas xwb ces nws tsis muaj dab tsi nyuaj thiab, tsuas nug txog koj niam koj txiv. Es saib zoo zoo mam sau na, txhob lam tau los sau ces koj yuam kev na, li kws kuv hais koj yuav ob peb xab npam coj los copy na. And then koj sau ua ntej ces koj nyeem dua ib lwm nyeem ib lwm ntxiv, yog tias koj tias nej txais tias yog no ces koj mam coj los sau rau ob phau kws tseem tseem na, ok. Npais yeeb yws qhov mab maim los vaj khub npauj xaum no ces qhov no yog ib qho uas qhov no na, lawv chaw nyob tim no tsis qhov tseem ceeb tshaj plaws daim no no ces nws yog hais tias chaw nyob ntawm peb thiab chaw nyob tim no tsis zoo ib yam. Thiab kuv xav kom koj nco cia hais tias lawv ntawm no lawv hais tias, yeeb yws hais tias hnub twg yog neb sib yuav no na, hnub twg neb sib yuav no thiab los yog neb sib qhaib no, Tiam sis kuv hais rau koj hais tias koj sau dab tsi mus rau hauv koj yuav tsum nco na, qhov no yog qhov tseem ceeb na. 100 percent koj mus xam phaj lawv yeej nug hais tias neb sib qhaib hnub twg na. Ok, so neb sib qhaib hnub twg no ces koj yuav tsum nco 100 percent hais tias neb sib qhaib hnub twg, txhob yuam kev txhob hais ua dog ua dig, nco ntsoov li os yus nco hauv lub hlwb hais tawm los li kws tham mas xaj na. Qhov ntawd yog qhov tseem ceeb kws kuv hais koj hais tias koj yuav tsum nco. Thiab qhov tseem ceeb yog lawv qhov chaw nyob tim no no ces lawv tsis muaj hais tias o nyob nuj dab tsi, koj nyob lub zos, zos yeej muaj tab sis lawv hais tias koj nyob nuj dab tsi na, khub dab tsi na. Li peb hais peb muaj hais tias khub Noos Npua, nuj ntawd, nuj hab, nuj xib, nuj dab tsi ntawd lawv yeej ua li ntawd na yom. Tiam sis tim Meskas no tsis muaj, tiam sis lawv cov nyob ntawd no lawv muaj na. Es kuv hais rau nej hais tias yog lawv li a xij na, xus mus hais tias koj tus thaub, xus mus na hais tias koj tus thaub tim no yog nurse los yog teacher los yog li, yam lam xus mus hais tias yog teacher na, koj txhais tau los hais tias o teacher no yog nais khu na yom, yog nais khu lwm vaj khu xom na. And then koj tso tau hais tias nws a xij yog khu xom no, koj hais li ntawd rau. Ho tiam sis yog nws qhov chaw hauj lwm no ces koj txhob sau lus Nplog na, koj cia li nug nws ces nws sau li cas los koj cia sau hais tias, rau qhov lawv nug hais tias npoj hais viaj na yom, ntawm koj tus thaub tim no na, ces koj cia li tso kiag hais tias nws qhov chaw hauj lwm sau li cas ces koj sau kiag ntawd rau xwb. Thiab nees xwv phaj ntes thiab npam pab cam tua, nees xwv phaj ntes ces koj kom nws thaij kiag nws passport xa hauv kom duab khuam hais tias poj phais na yom, kom nws xa rau email kiag los rau koj, and then koj saib nws daim passport na, and then saib seb nws tus lej thib vas thib kws tawm daim passport ntawd thiab, thiab leej twg yog tus tawm rau lawv no ces kuv li yog United States yog tus tawm kuv sau li ntawd. Ho nws daim npam pab cam tua na yom, rau qhov lawv tsis muaj npam pab cam tua tim no na. And then lawv muaj ob daim na, ib daim yog ID, ib daim yog social security os, and then daim ID ntawd no ces raws li kuv tus thaub hais ces lawv siv rau tsav tsheb ub no na, ces kuv muab xav los tej zaum nws zoo li npam khap khi xwb ID na. Tiam sis social security no ces nws muaj ntsis zoo li npam pab cam tua ces kuv thiaj txiav siab rau social security rau qhov lawv hais tias nug tias npam pab cam tua no na. Then kuv rau nws tus lej social security rau, then kom nws koj tus hlub thaij los tib si rau koj na, koj thiaj li paub hais tias loo vas thib dab tsi thiab tawm leej twg yog tus tawm daim social security ntawd rau nws. Ntawm kuv no ces kuv sau hais tias social security yog tus tawm rau nws xwb no, li kws lawv nug tias oj haib dua no, ces kuv cia tias oj haib dua social security, kuv sau li ntawd rau, rau qhov nws daim ID lawv yeej sau li ntawd thiab, koj tus thaub thaij nws daim ID los rau koj ces koj cia li rau li lawv rau xwb. Thaum xub kuv tsis paub hais tias xyov yuav rau ID los rau social security na, nên kuv thiaj li hais tias qhov no yog qhov tseem ceeb kws kuv xav qhia rau nej paub hais tias nej txhob nyuaj siab txog qhov no ces nej rau kiag lawv tus social security xwb, txhob mus nkag siab yuam kev tias yog tus ID na, ok. And yog lawv nug txog nws niam thiab nws txiv no ces yog koj twb paub nws chaw nyob ib yam li cas ces nws niam nws txiv ces lawv yeej sau tib yam xwb, ces qhov no tsis nyuaj dab tsi na. Tiam sis hais txog qhov hais tias pab thej, nws hais tias yuj npab ntai, mws ntai, kheem ntai na. Nên kuv hais na, lawv muaj li kws hais tias txoj kev dab tsi thiab nyob sab, lus Nplog ces lawv hais tias yuj phaj nws lwm phaj taib lwm vaj ta vin oj ta vin tod na yom, lawv hais tias nyob txoj kev no mus rau phaj taib lwm vaj phaj nws li ntawd na, nên peb tsis muaj li ntawd thiab ces, tiam sis cov ntawd no lawv nug tias nyob lub npab twg kheem twg no ces kuv tsis paub sau li cas ces kuv cia li muab sau tom qab lawv nug tias nuaj npab mws kheem pab thej no ces kuv sau kiag lawv chaw nyob tom qab tag nrho ib kab li ntawd rau tod xwb na. Rau qhov koj coj los tawm rau hauv ntawd, tawm rau hauv ntawd nws tsis yog na. Nên kuv neb na nej hais tias sau kiag tag nrho lawv chaw nyob rau tom qab kab hais tias pab thej ntawd xwb, ua ib kab tag nrho du lug ntawd rau tod xwb. Ces muaj li ntawd xwb. Ces yam ces nws tsis yog muaj phab nyas li cas no ces nej cov neeg tuaj li cas ces nej sau li ntawd, li kws lawv cov phab nyas faij xais faij nyees ib yam li peb teej ngas tim koj, nws kuj qhov no tsis nyuaj dab tsi thiab. Thiab lawv sau nug txog koj niam koj txiv li cas thiab xwb ces ntawd ces kuv yuav tsis hais ntau rau qhov nws yog ib qho yooj yim xwb, nws tsis muaj dab tsi nyuaj. Ho los txog ntawm qhov thib ntawd hais tias องค์การจัดตั้งที่เกี่ยวข้อง na yom. Thaum twg koj mus xees ntaub ntawv no ces koj kom lawv cov นายบ้าน na, koj hais rau tus นายบ้าน hais tias koj pab, nej pab sau nej cov npe rau hauv puas tau, rau qhov tias lawv muaj tias องค์การจัดตั้งที่เกี่ยวข้อง no na, ces nej yuav tsum laib kom lawv cov npe thiab na. Lawv mam li, tus นายบ้าน mam li sau hais tias แม่หญิง หัวหน้าแม่หญิง thiab หัวหน้าสวนหนุ่ม thiab นายบ้าน lawv peb leeg เข้าร่วม thiab, lawv mam sau rau hauv. Ces ค่าสินสอด thiab เครื่องมัดจำเป็นหลักฐาน no na, qhov no yog qhov tseem ceeb na. เพื่อบ่ให้มีการหลบหลีกการแต่งดองมี no na. Ib, qhov no yog ib qho uas tseem ceeb heev na, mloog zoo zoo na. Ib, muab hais los ib ces yog koj tus qhaib yuav ib lub nplhaib rau koj no xwb os. Ces qhov thib ob no ces koj yuav ib lub nplhaib rau koj tus qhaib, ho qhov thib peb no ces koj tus qhaib มัดจำเงิน li kws nyob ntawm nej hais tias nej มัดจำ pes tsawg na, tab sis mas yus txhob muab sau rau hauv no tag tag, yuav kom zoo nkauj thiab yuav kom tsis tsawg tsis ntau ces nws nyob li 2000 xwb na. ปกติ kuv paub mas lawv los yuav peb cov ntxhais Nplog yeej yuav tsum li kws 5000 los yog tshaj ntawd los kuv kuj tsis paub, tab sis yus sim li yog 5000. And then txhob muab ntau ntau thiab, txhob sau ntau ntau thiab, sau li kws 2000 xwb kom nws tab tom zoo nkauj. And kuv sau hais tias kuv rau qhov tias tej tug tsam lawv need information ces tsis paub sau li cas, so kuv nyeem hais tias kuv sau li cas ntawm qhov สินสอด no na. Lawv nug hais tias qhov ib, ด้านสินสอดค่าดองและมัดจำเพื่อเป็นหลักฐานบ่ให้มีการหลบหลีกการแต่งดองมี no na. Ces qhov ib kuv sau hais tias แหวนมือ แหวนมือ no na, หนึ่งวง จากเท้า saib koj tus hlub hu li cas no ces koj tso rau เพื่อหมั้นหมายกับนาง no ces yog koj na, ces koj sau koj lub npe rau, ces tag li ntawd xwb. Qhov ob no ces hais tias แหวนมือหนึ่งวงจาก แหวนมือ yus hais tias แหวนมือ ib lub ntawm หนึ่งวงจากฝ่ายหญิง na, li kws yog saib yog koj, yog koj lub npe hu li cas ces koj sau rau hauv. จากนาง สมมุติ hais tias koj lub npe hu Paj na, จากนางป้า เพื่อหมั้นหมายกับเท้า koj tus สมมุติ tias koj tus qhaib hu ua เท้า A na, ces hais tias หมั้นหมายกับเท้า A no xwb os, ces tag ntawd xwb na. Ho qhov thib peb no ces hais tias ฝ่ายชายมัดจำเงิน 2,000 ดอลลาร์ no na, 2,000 ดอลลาร์ xwb no ces koj sau tus lej hais tias 2000 ดอลลาร์ thiab koj tseem sau tus cov หนังสือ na, li kws lawv hais tias หนังสือ li kws tias 2,000 ดอลลาร์ tib si na, kom แน่นอน na. Ok, ho qhov kws ข้อผูกพันสัญญาอื่นๆ ตามฮีตคองประเพณี nws yog qhov lej, nws ua tus lej peb, so kuv nyeem hais tias ข้อผูกพันอื่นๆ ตามฮีตคองประเพณี ระเบียบกฎหมายต่อสองฝ่าย Qhov no kuv tsis paub sau, thaum ub kuv tsis paub sau ntes ib tug aib pab kuv sau, kuv tsis paub hais tias ua li no, tab sis nws qhia kuv ces kuv qhia nej thiab. ถ้าหากฝ่ายชายหลบหลีกการแต่งดอง แม้เงินจำนวนที่ได้มัดจำฝ่ายหญิงนั้นจะสละสิทธิ์ และถ้าหากฝ่ายหญิงหลบหลีกการแต่งดอง แม้ต้องได้ส่งคืนจำนวนเงินที่มัดจำให้ฝ่ายชายพร้อมด้วยค่าใช้จ่ายอื่นๆ Then qhov no yog qhov ua ข้อผูกพันสัญญาอื่นๆ ตามฮีตคองประเพณีและระเบียบกฎหมาย na, yog qhov no yog qhov ua yus sau li ntawd rau xwb. And then dhau ntawd ces los txog ntawm qhov hais tias neb cov ลายเซ็น thiab neb cov duab na. Yog koj tus hlub los no ces neb mus thaij duab kiag ua ke na, thiaj tsis nyuaj nyuaj hais tias xa duab mus mus los los li ntawd thiab. Neb mus thaij duab yog neb txiav txim siab los sib qhaib no ces qhov ib neb ua ces mus thaij duab na, peb khun plaub li puas tab kuv hais, พื้นสีขาว peb khun plaub พื้นสีขาว na. Rau qhov hais tias vim li cas? Vim rau qhov hais tias neb thaij duab tag na, thaum koj ua ntaub ntawv koj yuav tau muab daim duab los rau tom daim no, lawv ntaus ib lub thwj rau neb daim duab na, neb yuav tsum tau muaj duab, so ntawd yog ib qho important. Thiab lawv hais tias ลายเซ็นฝ่ายชายฝ่ายหญิง na, koj tus hlub twb tsis muaj niam muaj txiv nyob tim koj peb yog, koj txhob txhawj qhov no, koj tsuas sau lawv li npe, saib lawv li npe hauv lawv daim passport los yog lawv siv tim no li cas no ces koj tus thaub sau los ces koj sau lawv cov npe xwb, lawv twb muaj hais tias ลายเซ็น thiab ชื่อแจ้ง no na, ces koj sau ชื่อแจ้ง xwb, koj txhob kov lawv li ลายเซ็น na. Ces koj tsuas yog ua koj ฝ่ายหญิง hais tias ฝ่ายหญิง ne muaj li cas, ฝ่ายหญิง ces ลายเซ็น thiab ชื่อแจ้ง tag nrho rau qhov twb yog nyob tim nej xwb, nyob tim nej li xwb. Ho yog phab nyas qhov kas xiam fais xais no ces lawv cov kwv tij nyob tim koj kws lawv tuaj hais koj no ces koj coj mus rau lawv xais thiab lawv xees tib si. Qhov no yog qhov uas kuv neb nam rau koj xwb. Ho yog tias nws niam nws txiv lawv nyob tim no no ces koj tsuas sau lawv li npe xwb, koj txhob xais lawv li lais xees na. Thiab koj tus thaub los koj tsuas sau nws lub npe xwb, koj txhob xais rau nws thiab na, ok. Ces daim ntawv no muaj li ntawd xwb. Ces qhov nej mus yuav tim claim na, ua ntawd sib qhaib ces npaum ntawd xwb tiag hos. Ok, ces nws yooj yim ntawd xwb es kuv thiaj hais tias peb xub ua peb, peb txhob cia lwm tus ua rau qhov nws kuj tsis muaj dab tsi nyuaj. Qhov nyuaj ces peb tsis paub tias lawv chaw nyob tim no sau nyuaj nyuaj tas peb tsis paub yuav sau qhov twg thiab peb tsis paub yuav sau li cas thiaj zoo nkauj thiab nws ho tsis saib ntau dhau heev lawm rau qhov tias peb tsis paub ces lawv tias 5000 ces peb sau tias mas cas 5000 no ces ib pliag lawv thuj lawv saib lauj ho cov ua ntaub ntawv lawv saib ces lawv hais tias wow, ua cas ho yuav ntau luaj no na, ua cas nyiaj mas cas yuav ntau luaj li rau qhov tias tam sim no qhov yus tuaj nyuaj nyuaj tim no twb yog lawv ntshai tias tsam muag tib neeg na, yog li kws kas khab maj num na, yog tias yus lawv mus saib ces nyiaj li kws 5 6 phav 10 phav ua no. Qhov ntawd yog qhov kuv hais tias nej txhob rau ntau ntau thiab, yus yog kev hlub xwb ces me me li ntawd xwb. Ntawd yog qhov kuv neb nam rau nej. So thaum uas koj tau koj daim ntawv no tag na, and then koj sau tag na, make sure hais tias maj ntxais na hais tias nws tsis muaj dab tsi yuam kev, tsis muaj dab tsi phim phaj txog tej hnub nyoog txog tej nws chaw, yus chaw nyob nws chaw nyob thiab yus tshaj plaws yog hnub yug na, hnub yug thiab txhua rav txhua yam yuav tsum zoo ib yam koj tej passport thiab koj tej npav ceeb thawj kawj, ceeb kawj thiab ceeb thawj thiab txhua tsav txhua yam hnub nyoog yuav tsum sib toos na, tshaj plaws li na, ok. So, yeah, txog qhov no no ces kuv yuav qhia nej hais tias nej yuav mus txhais li cas. Thaum nej mus txhais ntaub ntawv no ces kuv txhais kuv li ib daim, ib nab yog ib xees na, ces yog koj muaj 10 nab no ces nws yog li kws ib lab no. And then qhov kim yog qhov txhais thiab, yog txhob li ntawd ces peb tsis poob nyiaj ntau thiab. And then yus coj mus xais pem nais npab tag no ces yus mam li coj mus rau lawv txhais na. Es coj mus rau nais npab xees tag no ces koj mam li nqa mus rau lawv xees, rau lawv txhais. Ces lawv txhais tag no ces, lawv txhais tag thiab no ces koj hais kom lawv sau ib daim thiab thaum es tus txhais ntawd koj pab kom nws check koj cov ntaub ntawv seb tshuav daim twg no heev mas yog tias koj tsis naj txais tias tag los tau tsis tau los tseem tshuav daim twg na. Koj coj koj tej npais ceeb thoj ceeb kawj thiab xam mab nuj khua thiab passport thiab npav pab cam tua thiab muab hais los txhua yam es kab xam kws koj npaj los na, koj coj mus txhais ua English tag nrho li os. Tshuav ib daim yog npais pab tib nyas na, npais pab tib nyas tej ngas no los yog li cas na, hais tias yog yus tuaj txog tim no yus tsis kam yuav yus tus qhaib uas ua ntaub ntawv los tos yus na, and then yuav tau them nyiaj, tsis yog them nyiaj, yuav tau, yus txaus siab yuav rov qab los teb chaws Nplog no, lawv hais muaj ib daim ntaub ntawv li hais li ntawd thiab. And then koj kom tus txhais ntawv ntawd sau rau koj los lawv yeej sau na. And then koj hais li ntawd tag no ces koj kom nws pab check koj cov ntaub ntawv seb puas tshuav ib daim twg, rau qhov lawv yeej paub zoo hais tias kev ua ntaub ntawv tuaj tim no tshuav daim twg ces lawv yeej qhia koj tias, o, tshuav daim no, tshuav daim no. Ntawd yog ib qho kham neb nam ntawm kuv hais tias koj nug lawv thiab, thiab yog koj tsis naj txais dab tsi los koj nug lawv tau, lawv yeej siab dawb. Hopefully, vam hais tias lawv yeej siab dawb rau qhov tias kuv kuj tsis paub thiab tab sis li kws kuv hais, ib co lawv pheej tsis tshua kam pab tab sis muaj tej tug lawv siab zoo lawv kuj pab thiab. Kuv ntseeg hais tias lawv yeej pab tau kawg hais tias qhia hais tias, o, tshuav daim no no na. Ces tshuav li ntawd xwb ces thaum lawv txhais tag ntaub ntawv na yom, thaum lawv txhais tag ntaub ntawv no ces koj txhob txawm maj zoo siab na, koj yuav tsum check koj cov ntaub ntawv ua ntej koj yuav xa rau tus tim no na, thiab koj thaij cov phas xas Askiv rau lawv txhais na, es koj thaij rau koj tus hlub tim no saib thiab nws nyeem ua ntej rau na, li kws hais tias, li kws hais tias, li kws last name lauj, li kws hais tias nws chaw hauj lwm lauj, li kws hais tias nws li a xib lauj, dab tsi tej no na, es koj saib koj li information thiab nws li information seb lawv sau puas yog los yog tias lawv phiv ib tug twg los yog li cas, rau qhov kuv li no ces lawv yuam kev na, es kuv tsis saib kuv maj maj ces kuv txawm muab xa tuaj ntej na. Es twb tuaj ib as thiv no na yom, koj mus xa ces yuav tsum yog ib as thiv tuaj txog tus tim no ces nws mam li saib ces nws mam pom tias qhov no sib yog lawm, so kuv tseem tau rov qab mus xa dua ib daim ntawv ntawd xwb los lawv yeej yuav li 50 dollar thiab, ces tseem nkim sij hawm thiab. And then kuv thiaj hais rau koj hais tias kuv los ua daim video no kuv xav kom koj paub hais tias yus yeej rau siab rau lawv thiab, tab sis mas yus xav kom txhua yam yog no ces koj yuav tsum tau hais กดคืน na yom, กดคืน cov phas xas Askiv uas lawv txhais thiab กดคืน hais tias lawv sau puas yog thiab, rau qhov peb yog neeg Nplog ib yam ces phas xas Askiv yuav keej npaum li cas los tej zaum yeej yuav kev tus S tus E dab tsi hnub los nws yeej ua rau yus qhov maim piaj pees na. So qhov ntawd yog qhov zoo kws koj yuav tsum saib laj iaj thiab koj tsis txhob lam tau lam hais tias o li cas los laib li cas laib na. Ntawd yog qhov tseem ceeb kws kuv xav kom koj check thiab. Thaum koj ua ntaub ntawv, koj mus txhais ntaub ntawv tag thiab lawv hais tias yaj, koj muab rau koj cov ej kas xas everything na rau lawv saib rau koj no ces lawv hais tias yaj yeej npaum koj xwb thiab koj hais tias koj yuav xa tuaj lawm no ces lawv yeej, lub chaw txhais ntawd lawv yeej qhia hais tias ok, npaum koj los yeej khob lawm thiab no ces koj mam li xa tuaj thiab. Koj xa tuaj no ces koj mus xa tom DHL na. DHL no ces yog ib qho chaw xa kws, DHL yog ib qho chaw xa kws, ib qho chaw xa uas sai thiab ceev tshaj plaws. Es tuaj li plaub hnub ces twb txog lawm, li kws koj xa hnub vas cas no ces tuaj txog tim no li kws hnub vas phaj has na. Hnub vas phaj has li kws plaub hnub xwb ces txog lawm. Tus nqi no ces nws yog tam sim no ntshe kuv tsis tshua naj txais tab sis zoo li yog 50 dollar rau ib daim xwb. Yam li kws kuv hais check koj tej ntaub ntawv kom tseeb tseeb ua ntej koj yuav xa thiab xa neb cov duab na, neb cov duab li kws kuv hais thaum koj tus thaub los na neb mus thaij duab, tseg cov duab nyob nrog koj na, and then thaum twg yog koj yuav xa ntaub ntawv tuaj rau nws no ces koj mam muab neb cov duab rov qab pov rau hauv ces xa rau nws xwb. Thiab so, yeah, li ntawd xwb os. Ces kuv los ntsib nej ces kuv qhia nej sau daim no xwb. Then lawv yeej muab nej phau phas xas Askiv thiab yeej muab uas lawv txhais thiab nej daim ntawv uas nej yuav na rau ua ke, so phas xas Askiv yuav tsum nyob ua ntej. Nej, lawv yeej qhia hais tias nej xa li cas tuaj tim no. Kuv li thaum ub kuv xa, kuv xa li ob daim, ib daim txhais phas xas Askiv thiab ib daim phas xas Laus no tuaj ua ke na, rau qhov nws muaj ob xab npam phas xas Laus. Kuv twb hais nej thaum pib hais tias yus mus yuav yeej muaj ob xab npam ces koj yuav tsum sau ob xab npam ntawd, yuav tsum sib toos na. Ces thaum uas koj xa ib daim tuaj no ces koj tseg ib daim nrog koj na, es thaum koj mus xam phaj no ces koj nqa koj li mus xwb na, ok. So koj txhua txhua yam ntawv uas koj ua na koj khaws cia zoo zoo heev na, nco cia hais tias koj cia qhov twg na, txhob muab pov tseg, txhob muab xav hais tias o ntshe tsis siv lawm no na. Txhua tsav yam nws yeej siv na, thiab koj txhais koj tej ntaub ntawv npais pab kaj ub no lam txhais cia xwb, tab sis mas rau qhov hais tias npais pab kaj no siv rau koj tuaj txog tim no los yeej siv, tab sis mas kuv xav hais tias lam txhais cia zoo dua es thaum koj mus xam phaj es lawv thiaj li saib es lawv thiaj hais tias ok, kawm ntawv thiab. Rau qhov tias kev kawm ntawv no yeej pab tau nej tuaj tim no thiab, rau qhov lawv xav hais tias yus kawm ntaub kawm ntawv yus yeej ntse thiab, so tsis muaj leej twg yuav dag tau yus. Es nws yus tuaj los yus yeej txiav txim siab ntawm yus tus kheej, tsis yog leej twg yog tus thawb yus mus yuav tus tim no, los yog hais tias muab yus muag li cas yus paub hub npua thuaj theem no mas. Li kws hais tias lawv muaj heej mus dag peb cov ntxhais npab noj na, ib yam Suav na yog Suav pheej tuaj dag peb cov ntxhais npab noj es lawv muab nyiaj ub no rau niam txiv ces lawv coj na, ces xab thas thuj lawv ntshai qhov no na. Kuv yeej nkag siab, kuv yeej paub me ntsis hais tias lawv yeej tsum ntshai qhov no. Es lawv pheej nug hais tias koj puas kawm ntawv na, koj puas kawm ntawv na. Yus tsis kawm ntawv los txhob poob siab, koj tsis kawm ntawv los tsis txhob poob siab, tiam sis yog koj ho kawm txog hoob peb hoob plaub xwb los qhia ncaj qha rau lawv tias koj yeej kawm txog hoob peb hoob plaub xwb. Kuv yeej nyeem tau me ntsis thiab, qhov no yog qhov uas tseem ceeb heev li kws kuv xav qhia rau koj hais tias yog koj kawm ntawv no ces nws yog ib qho uas zoo heev rau koj thiab. And then, yeah, lwm daim video no ces kuv mam li los ntsib nej dua, es kuv mam li los qhia hais tias koj tau koj tus VNT hov ntev koj mam tau koj tus VNT number. Nws yog tus dab tsi? VNT number ntawd yog tus yuav teem koj mus xam phaj thiab teem sij hawm rau, nws yog tus teem koj mus xam phaj na, sij hawm rau koj mus xam phaj na. Thiab nws yog tus uas coj koj mus xav tshuaj thiab kuv yuav hais txog hais tias koj yuav mus teem chaw xam phaj ntawd es koj yuav mus tus website twg es kuv yuav qhia laj iaj na. Es pab like thiab subscribe rau kuv es lwm daim kuv daim video los no ces nej thiaj li pom. Thiab muaj lus noog dab tsi uas nej tseem khuam siab no los nej sau rau hauv qab comment es kuv mam li mus teb. Ho yog hais tias kuv ho tsis tshua khoom no ces kuv rau qhov kuv muaj kawm ntawv thiab na, kuv mam li los teb li kuv teb tau. Tab sis li kws kuv hais kuv yeej share txhua tsav txhua yam uas kuv ua los thiab kuv txaus siab yuav pab nej thiab li kws kuv pab tau lub tswv yim xwb. Thiab kuv yuav qhia rau nej hais tias yus yuav teem sij hawm mus xav tshuaj li cas, rau qhov txhua yam no kuv yeej ua los lawm thiab ne kuv yeej paub me ntsis thiab. Kuv mam li los qhia nej dua lwm daim video es sawv daws nyob zoo thiab mam li los sib ntsib rau lwm daim video na. Ua tsaug, yog nyiam thiab no los pab like pab share rau kuv thiab es lwm tus thiaj li pom thiab lwm tus thiaj li paub hais tias ua yus ua yus los yeej tau. Thiaj li tsis yog ib qho nyuaj nyuaj heev rau peb rau yav tom ntej. So yeah, sib ntsib dua rau lwm daim video.